kõigile Diana sõpradele ja inimestele, kes te olete tulnud täna siia. On möödunud aasta ajast, kui Diana meie maailma meile kõigile ootamatult maha jättis. Kõik me teame, kui mitmekülgne, andekas ja teadmiste januline oli see alles oma elude alguses kõndiv tütarlaps ja kui palju ta jõudis teha. Meiegi tundsime Dianat, sest oli temagi aastaid tagasi enne õpinguid ülikoolis meie luuleklubi liige. Kui ta klubisse tuli, oli ta alles 15-aastane ja juba esimesel kohtumisel saime teadlikuks tema märksa küpsemast olemusest. Diana hakkas kohe kaasa lööma meie luuleetendustes, oma esinemissarmi ja hingestatusega andis ta palju. Tema sõbralik ja soe olemine mõjus väga positiivselt, temaga oli rõõm suhelda ja koos olla. Mälestused, mis temast on esinemas, nautimas loodust luulelaagris või olles teda juhuslikult kohanud India päevadel Pärnu rannapargis, jäävad päikesena särades teda meenutama. Tänane õhtu on austusavaldus Dianale ja tema loomingule. Lapsepõlve lugudest ja luuletustest, mis räägivad pühadest, loodusest ja armastusest, edasi liikudes noore inimese mõtisklusteni, mis puudutavad sotsiaalseid ja elulisi teemasid. Meie loeme Diana luuletusi ja jutte ja muusikat teevad Irina, Diana ema Irina, koos oma õpilastega ja Alar Jansson ning Diana sõber David. Ja enne, kui me oma etendusega alustame, pühendame üheskoos minuti vaikuses ja mõtetes Dianale. Detsembril jõululaupäeval kuuse tõi isa Lavassaarest. Järgmine päev oli jõulu esimene püha. Hommikul oli mul esimene asi kuuse alla vaadata. Seal oli palju kingitusi. Muuseas, osa kingitusi oli isegi meie korteri ukse ees. Seal oli üks kingitus emale ja üks kingitus minule. Õhtul tegime peo. Ma sõin oma koogi ära. Tahtsin kogu aeg toost öelda, ehkki jõin uunamahla, mitte šampanjat. Pärast ütles emme, et on kõigest lausa purjus.
Aga vana-aasta õhtul tuli jõuluvana. See vigurvend helistas uksekella, ise jooksis minema. Kingitused jättis õnneks ukse taha. Need olid minu 9. jõulud. Kevad. Kui päike soojemalt paistma hakkab ja lumikellukesed oma ninad välja pistavad, on kevad käes. Ta on tulnud ning keegi ei saa teda minema ajada. Kunagi ei jääda hiljaks, isegi kui tema sõber märts teda asjatult ootab. Aprilli ta juba oodata ei lase. Selleks ajaks on ta kindlasti kohal, kuna tal on valitsemisaeg vaid 3 kuud. Koos kevadega tulevad ka linnud ja lilled. Esimesena hakkavad õitsema lumikellukesed, siis tulevad märtsikellukesed ja siniliiljad. Metsadesse tulevad ülased, aasadele sinililled. Ilmad hakkavad muutuma soojemaks, päevad pikemaks ja ööd lühemaks. Kevad on kaunis aasta. Eelike armastusest. Armastus on üks enim kasutatud sõnu. Osab muudab kurvaks, teistel pakub mõnu. Iga inimese jaoks see sõna teist küll tähendab. Sellelegi vaatamata see meid kõiki lähendab. Mapsid armastavad papse, lapsed vanemaid. Suurem osa ilma lapsi, ikka mõlemaid. Pole kuskil inimest, kes poleks seda tunnud. Teine asi siiski on, kas teda ära tunnud. Thank you.
mõtteides seest õpi, seega elan. Mõnigi arvab, et mõningad teadmised on talle ebavajalikud ja koguni kahjulikud. Nii püüavadki nad sellest kõigest nii kaugele hoida, kui võimalik. Mina olen mõelnud, milleks kool, milleks õppida, milleks üldse kogu see jama. Võiks elada üksikus saarel või rannas elu nautida. See on küll tegelikult minu isa unistus, kuid teatud määral on tema arvamused, sõnavara, käitumine ja mõtted kajastunud ka minus. Tõesti, miks me ei võiks jätta kogu selle värgi, kus see ja teine, ning keskenduda sellele, mida elut saada soovime? Rahu ja vaikust või tormilist kiirust, lõdvestumist või vastupidu, suurenenud aktiivsust, lõbu, põnevust, aega ja võimalust vastassooga tuppumiseks. Ühiskond pakub meile kõiksugu mugavusi ja soodustusi, kuid tal on meie suhtes ka kindlad nõudmised ja ootused. Kes neile ei vasta, jäetakse kõrvale. Ja me teame, mis siis saab. Siviliseeritud maailm on oma haarmed kõikele sirutanud, ega lase meil oma arengus kiviaja tasemele laskuda. Tänapäeva maailmas, kus haridus pole mitte ainult kõigile kättesaadav, vaid koguni kohustuslik, on iga inimese kohta, kes soovib uusi teadmisi ja oskusi saada, kaks sellist, kellele haridus on vastumeelne, kes ei otsi arenemisvõimalusi, vaid põgenevad nende eest. Vähemalt nii kaua, kui need võimalused olemas on. On tõsi, et õppida pole kerge, kuid millal see üldse lihtne on olnud? Just praegusel hetkel ongi vaja õppida. Kui juhtub aga nii, et kuuleme võõraid, tuttavaid või isegi lähedasi sõpru rääkimas omavahel millestki, mida me ise ei tea, ei tunne sa end ikka nii väga hästi küll. Olen ise sellist tunnet kogenud ja loodan, et kui ma mõne aja pärast jälle nende inimestega kohtun, olen suuteline suhtlema nendega nagu võrdne. Aga kui keegi ütleb, et talle meeldibki rumalam olla, siis ma teda ei usu. Sellist asja öeldakse lihtsalt enesekaitseks. Kõik materiaalne kaotab kord oma väärtuse. Vananeb, puruneb, kaob. Ainus, mis meile tegelikult alatiseks jääb, on see, mida me teame. Minu isa on vana võru. Jah, koos teravatipulise kübara ja pika halli habemega, nagu neid sageli piltide peal kujutatakse. Ta elab väikeses puidust ehitatud tornis põldude ja laante vahel. Tornis on tal igasugu riistapuid ja ülevalt saab öösiti tähti vaadata. Katusel on luuk, mida saab seestpoolt lahti teha ja saab taevast näha. Kui valgus põleb, on katuse all väga hubane, just kui istusid mõnes puutüves või hiireurus. Aga pimeduses võiks peaaegu uskuda, et sul üldse polegi seinu ümber. Mu isa armastab tähti ja mina ka. Minu isa elab kaugel linnadest ja nende saginast, kuid inimesed tulevad ise tema juurde. Mõni tuleb abi paluma, teine katuselt taevast uurima, kolmas lihtsalt võluri eluaset imetlema. Kõik külalised kutsub ta sisse, pakub neile teed ja juhatab nad selleni, mida nad vajavad. Vahel lennutab ta laste meele jaoks toas ringi tulekerasid või tekitib sädemete ja suitsu seest neile ilusaid kingitusi. Ja loomadega räägib ta ning sageli tulevad linnud tema õlgade peale istuma. Hundid ja metskitsed aga lasevad tal endale pai teha. Mu isa armastab kõik elavat ja mina ka.
Minu isa õpetab mulle paljusid asju. Vahel käime koos metsast haruldasi ravimtaimi otsimas. Teinekord näitab ta mulle, kuidas vihma ja tuult manada. Tal on tornis päris suur raamatukogu ja sageli veedame tunde uurides mõnda vana paksu köidet. Temaga koos pole kunagi igav, sest ta oskab kõigest midagi huvitavat jutustada. Minu isa on hästi tark ja kunagi olen mina ka vead sellel minal. Liu, buss sõidab mööda Punarlikku külavahe teed. Lugematud kruusakivid annavad end reisijatele tugevalt tunda. Lõõmab päike on koostöös umbsõhuga nii mõnegi reisija magama uinutanud. Nemad sõidavad kaugemale, ehk lõpppeatusenegi. Meie peame aga varsti väljuma. Tervitan loodust ja värsket maaõhku ning raputan endast välja viimasegi uimasus kübeme. Siin on minu tõeline kodu, mitte Pärnus, olgugi, et olen seal elanud suurema osa oma elust. Siin ei saasta autod müra ja heitgaasidega õhku ning rämps ei vedele maas. Merike on puhtam ja võrratult kaunim ning hingestatum. Kõik on siin justkui suurem ja tugevam, ka tunded. Siin puutuvad kokku minevik, olevik ja tulevik. Kõndides mööda maanted näeksin justkui killukesi igast ajastus. Siin põõsa juures lamab vana ristikivi, iidsete aegade mälestusmärk ning selle kõrval vana talumaja. Samas on teisel pool teed aga ülimoodsad suvilad ja majad. Nii mõnelgi neist on katusel talriku kujuline satelliidi antenn. Ma ei tea miks, aga iga kord kui ma sellist näen, tunnen ma sellega seoses mingit erilist ärevust. Just kui polekski see mõeldud selleks, et telekat vahtida, vaid millekski muuks, suuremaks, tähtsamaks, millekski salapäraseks, kosmiliseks. Kes teab? Ehk nõnda see ongi. Sammun edasi, see mõte ikka veel peas. Minna suurele teele ja kõndida üle mäe, kus koduseid kuuse metsi ja katust enam ei näe. Siis roni mul hõlma alla pisike tont või vaim ja äkitselt iga maja teha ja loom ja taim. Toob meelde õhtused puused ja heledad akna rehad ja kuidas sa vaatad, vaatad, ei pöörda kõrvale pead. Siis roni mul hõlma alla pisike tont või vaim ja äkitselt iga maja tee harm ja loom ja taim. Kõndida üle mäe, kus koduseid kuuse metsi ja katust enam ei näe. Kust algab sügis? Kas hingest? Kui sellest, et taevas on hall. Täna on sügis. Täna on november. Mis sellest, et päevalill lõitseb ja kalender põikpäiselt on oma augustis kinni. Üksiku linnu lend pilvede taustal tõestab seda. Ja püsib madal rõhkond toob kaasa pikema saju. Päevalt rebitud peast kuldne kroon ja asendatud leina looriga. Hingede päevani oodatud heituse järelmaik
kaasa kiskuvalt kaotab kirevus kogu elu kuningriigi valdustes, kuni alles jääb vaid toon, mille nägemisest lumejumalanna joogub ja ma salajasest peidupaigast loogub, et kätte nõuda oma õigus järgne proon. Leht langeb, annetuseks saabuvale surmaunele, just nagu loodus, mitte enam nõnda kanda. Katusel külm sabistab vihmi, kauguses märatseb tuul, taevale laskunud tume hall pillu, lehed on langemas puult. Rõskusest küllastund õhtune õhk, hingeski järgi ei muud. Madalast madalam sfääride rõhk näitab kalender. Oktoobri kuud. Ööhakul silmade väsinud vees kangastub lootuse tiib. Põhjast üks musta lüütatud mees tuleb ja kaasa ta viib. Thank you.
kuiv ja mõtetu üdini läbikülmunud maailm, kus liikumisvõimalus jäetud vaid tühjaks rutiiniks. Hingetud sünnitab seadus, mis toetab tundetust. Armastus kujutab endast end suurimat pattu. Looduse mõiste on jäänud meil tundmatuks. Kellestki tõeliselt hoolib ei keegi. Valu ei tarvitse karta, sest see pole hirmus. Hirmus on see, kui ei ootama sees ole miski. Tunne, mis kätkema endas peaks tervendusslootust. Sellest veel lõpeks ka viimase kaotaks ja viikski. Valgus on ere ja vali ja halastamatu, varjudes pettumas neile, kes viimane pelgupaik hinkelel piiranguil siiani siia ei pannu. Igatseb soojust, mis keelatuks muutunud siin mail. See toob kaasa valu, ent valu ei tarvitse karta, sest see pole hirmus, vaid umikseis, mille ta kaasa toob, sest soojust ja armastust ei ole alles maailmas. Sina ainukesena. Sina oled soe. Sina ainukesena. Selles meelepette segadikus, mõttevormide sogastes vetes, kus miski pole seelis näib. Ja üks on tegelikult üpris mitu. Mööda ujuvad nimed ja näo. Ja kõik on kaugel. Kõik nii tundmatud. Sealt lootust pole leida. Ma usaldan vaid ise enda tuhmivõitu valgust, ei kuskil ole oodatud. Või siiski, sina oled soe, sina ainukesena. Ühte jumalate nähtamatut sõnumite kandjat täna märkasin. Ta hoidis oma käte vahel vaasi, mille jahedast kristallist aimus õhtusinket vett ja tähevärvilisi pärmeid. Külmas ülevuses vältis ta muimetlevat pilku. Nõutu vaikus, aga langes jäise vapustava voona, kui ta valas minu üle nõu pool läbipaistva sisu ja siis sama ootamatult ise ajatusse haihtus. Võimsate välklampide valgel ilmub nähtavale kaua oodatud iludus. Modell meretaguselt maalt. Kaela pidi küünitatakse kahvatud kogu piidlema, kajastamata endas seda tunnet, mida kaunidus peaks tekitama. Kahjutute kõmureporterite kõrval seisab rida räpaseid rahahaisid, oodates tüdrukult vaid üht. Ja see ei ole mitte kerge kleidisiilu lehvitus. Kaugel, külgmises nurgasopis, silmitseb sädelevat silmapaari üks nooruke näitsik. Nägemata nimetuna hoitud näotust, inglipaistelise tuleviku iidoli, eemalduvate sammude kajas. Thank you.
akna taga sajab laia valget lund. On õhtuaeg ja mulle ei tule und. Und ei ole. Viimase külamaja suletud luukide juures lauldakse tontlikku serenaadi. Perenaine, perenaine, tõuse üles! Meil on sind vaja asjaajamiseks, asjalikuks inimeseks tänapäeva kiirelt progresseeruvas, globaliseeruvas maailmas. Keegi bürokraat istub veel kontoris ja kontrollib üle eelmise kahe kvartali bilanssi. Kõrgehitistest kaugele kanduvas valguses ilmub hetkeks hunnikusse kuhjatud hoonete huru. Ja ümber ringi sajab ikka valget lund. Aga tema seda ei näe. Keegi kodutu kerjus komberdab kitsaid käänulisi kangialuseid mööda. Kondi üdini külmetununa. Kõiksuse värava poole, sest ükski muu talle enam avatud pole. Tähesäras silmis, mida meie ei näe. Lund sajab ja und ikkagi pole. Valge külm portselan. Ühegi plekita raske uks, väljas portriivi lükatud. Sisustus ei ole nii uus kui see uks, aga ikkagi valge. Kaks sõit ühel ainsal varrel, ülim ühesus ja ometi hiiglaslik lõhe. Tilk loodust läbi trellitatud akna. Juba sajab. Klaaside vastu langevad piisad, kusagil üleval ägab keegi, siis vaikib. Rõskust timitseb läbi seinte. Voodile jäetud väike kohve. Paljuke siis ikka asju hulmas vaja läheb. Õnnetud, ei luusi mööda, südaöise vanalinn, unustatud tänavaid, seenevihma sadamisest niiskel kivisilutisel, aega niisi kõppides, sügiseste lehtede alt stepijundi päästvat silti avastada soovides. Õnnetud on need, kes ainult unistavad nõndamoodi tänavatel käimisest.
Näed poisid kaarte mängivad, trepil millastmed kulunud. Seal rõdul pesu rippumas. Jumal, mis on mu silmad näin? Keskteed on jalu aitamas. Taad meest, kel polnud parim päev. Sest tulmast mind kui äratad, siis naer ja mul meelde jääb. Väike Liisa tantsib vihma käes. Peale porine. Ja olgugi, et mure mõtteid täis terve pea. Ta naeru kõikest helgemaks lähme. Väike Liisa tantsib vihma käes. Peale porine. Mure mõtteid täis terve pea, ta naervikest helgemaks läheb meed. Mu silmalesi tahab ainult su jalge teed olnudest. Kui õnnestunult kõndisin su võrku, mu väike tume kuivatanud ämblik, varjatunu varitsesid samme, viivad niidistiku siidisesse sisemusse. Ilmudes siis nii ilmsüütult soojana, et märkamatult mässisin end täiesti su väljatatud imalasse ilgusse. Veel rõõmustasin, lahustudes aeglaselt, sest mahlas, tõde taibates vaid lõpus, kus on meeste ja meelitustest tilkund keele taga torkeks paljastasid oma mürgiastla. Valgel õhtul, väskesse lumme langenud, võrm vasksed ütika tiivad. Viie jalaga ämblik ronib mööda seina. Tema valulik tants on nagu invaliidistunud baleriini viimane etteaste lampi ja mitte rampi valguses. Kuid näha, et kukub kogenult. Isegi vaikselt kapi taha vajudes suudab ta tõmblevate koibadega võrgutada. Isegi mu päeva zen hetkes kajab too Bollywoodi hit, mille musikaalne toiteväärtus ulatub umbes suhkurdatud närimiskummi tasemele. Aga minu soolestiku samok lendu sooritavale liblikate parvele see sobib. Nii et käivitan YouTube'i, panen silmad kinni ja kujutlen, et maitseb nagu avokaado. Sinu silmade värv on nagu tee, mis on nii kaua seisnud, et seda juues jõuab magama siis, kui väljas juba valgeks läheb. Mu enda omad päris sellesse kanguse klassi ei kuulu, pigem midagi värskelt vaaritatud, äkki paar minutit tõmmanud, ilmselt teist liiki puru ka. Aga ikkagi sarnasemad, kui nendel suvetaeva ja merelaine inimestel, kes 58. laiuskraadil teevad meile numbrites igati ära. Nad vohavad nagu vibur-loomad sogases lahesopis ja see on tegelikult isegi hea, sest nii saame ka meie oma dominantsete geenidega vahelduseks erilised olla. Ta seisab. Ta seisab kuristiku serval. Ta seisab noor neiu pikas valges kleedis. Ta seisab ja kardab.
Ta seisab ja mõtleb. Ta seisab ja ootab. Ta seisab ja enam ei karda. Ta seisab, kuni tuul puhub tast üle. Ta seisab ja tuul puhub temast üle. Ta seisab ja tuul haarab kaasa ta kleidi. Ta seisab ja tuul lennutab õhusta tumedaid juukseid. Ta seisab ja tuul keerleb ta ümber ringi. Ta seisab, siis astub. Ta kukub. Ta lendab. Lahkumise hetkel, kui staamal nutab kurblik keha viir. Peab päeva raagu iga pilve piir, mil kõigil oma olemise retked. Siis tajud hingerändeid, manad loitsu. Seal minejal on sulle saladus. Ees tuhmub iga loojang, algab uus. End avastad all ööd, kui embad koitu. Ka seal pool elades sa kiirgad soojust. Ja meile puistab kuldseid valgusteri. Lööb sinu säras sillerdama meri just vahel siis, kui päikepäeva loojub. Ma ükskord nägin taevas päikse tähte, kuid täna kohtasin need lausa kahta. Thank you.
plan was to come and play one song, but Irina then told me, no, you must speak first. And so I had lots of notes about what to say, but I don't want to go on for too long. So I suppose the main thing to say is that some of you know already, but some of you don't, that I first met Diana when she had just got the internet at home in Christmas 2002. And I had read this book called The Celestine Prophecy. And she had read this as well. And so the first thing she wanted to do was speak to people about it. And she didn't. Lühidalt eesti keeles selle üle, siis et ta kohtas Dianat 2002. aastal internetis, siis kui Diana oli just internet saanud oma sisse. Ja sellest ini prohvetusest oli meil oma vahel juttus ja meeldis neile mõlemale. And so I had been having some weird spiritual experiences before I met Diana, and then she went onto the internet and she was looking for people to speak to about her own thoughts. And so I was sitting there in Scotland, and I saw this name come up on the chat room for the Celestine Prophecy, and it said Diana, and I went, oh, why not speak to her? And she was like, wow, you're the first person I speak to on the internet. Davidil oli olnud spirituaalsed kogemused juba enne nende kohtumiste. Ja kui ta oli interneti chatroomis, siis talle hakkas silma, et keegi Diana, kes väidab, et ta on siis nagu esimene suhe tal internetis üldse. And so we spoke about the book, and I was like, oh, you know a lot about the book, and you have interesting thoughts, so where are you from? And she said, oh, I'm from Estonia. And I said, oh, where's that? I've never heard of Estonia. Well, I'd vaguely heard, but I didn't really know where it was. And she was like, oh, it's up in the North Pole. Yeah. Kui David küsis, et kus kohas ta oled, siis tean, et see on Eestist, aga David ei teadnud sellest kohta, et see on olemas arvast, kus aga põhja poos ülgida. And so I said, oh, so, well, what do you do? And I was expecting her to be older, because she was speaking with perfect English. The thoughts she was expressing were very complex and interesting, and she said, oh, I'm 14. And I was like, no way. And you hear about weird people on the internet, and I'm thinking, is this some 50-year-old man pretending to be a 14-year-old girl? Ja kui Diana hakkas temaga suhtlema, siis keelekasutuse järgi David arvas, et see peaks olema mingi vanem inimene, sest keel oli väga hea inglise keel ja perfektne lausekasutus. Ja kui tean, et ta on alles 14-aastane, siis teid ei uskunud seda, et äkki on mingi 50-aastane mees, kes ütleb, et on 14-aastane tüdruk. So anyway, I can't remember much, you know, we spoke, and then I said, okay, well, I'll see you later. And I went off. And then there were these forums as well as the chat room that most of the people in the chat room belonged to, just discussing weird psychic experiments and things like that. And so we were both a member of that. And so after a while, she saw what I'd been writing on the forum, and so she sent me a personal message to say, oh, remember me. Ja selles chatroomis oli erinevaid psühika eksperimentidega inimesi, kes rääkisid mitmesugustel teemadel. Aga kui nad seal nagu selle esimese vestus olid lõpetanud, siis Diana saatis Davidile privaatse SMS-i ja ütles, et peame nüüd meeles. And she said, I'm doing some project at school where I have to talk about somebody's life
and can I talk about your life? And I was like, oh, if you want. So she sent me a whole questionnaire and I had to fill in all these details about who I was, what I was doing, and then she would present this to the class. Ja tean ütles, et tal on koolis ülesandeks antud mingi töö teha kellegi elust ja küsis Davidi käest, et kas võib siis Davidi elust teha ja saatis küsimustiku. And I think when she first met me, she thought I was some kind of celebrity or something. I was like, no. And so anyway, our friendship then grew because we both liked exactly the same things. We both liked talking about the same things. And she was the most interesting person that I'd ever met to speak about these things. And I'm like, and so we swapped photographs and I eventually believed that she was who she said she was. Ja David arvab, et Diana oli siis nagu kõige huvitavam isik, keda on nagu kohtunud. Nende huvialad ja raamatud ja asjad, mida on näinud ja lugenud, olid mõlemad nagu huvitavad. And then the next year for Christmas, she sent me a tape of her singing. She went around her house with a tape recorder, singing all these songs that her parents had been playing her throughout the years when she was a little girl. And she'd been to music school, so she was doing a performance. And she had this tape 2 hours long, and she thought it was shorter. So at the end of the tape, she was going, why is this tape not... Why? I've still got lots of room, what can I do? Ja järgmisel aastal jõuludeks Diana saatis Davidile ühe kassendi, mille ta siis kodus diktofoni oli nagu sisse laulnud, mõõda tuba ringi käies, et midagi Davidile saata ei saa. Kõik laulud, mis tal meelde tuli, oli ta sinna peale laulnud. Aga ringi lõpus siis ta oli öelnud, et näed, siin on veel ruumi, aga ei tea, mis nüüd ütlema peab. So I got this tape. And this was the best thing that anyone had ever given to me, because this was like this girl reaching out to try and contact somebody to talk to, and you know, just to listen to her voice on the tape, and I just thought, this is the most beautiful thing anybody's ever given me. Ja see kahetunnine lint Diana häälega on siis Davidi jaoks väga oluline. So we continued to be friends and we became best friends, and I didn't realize. Ja nüüd sain parimad sõbrad. I didn't realize that she would become the most important person in my life. It's funny how it happens. And so I then wrote her a song for her 18th birthday, and then I eventually visited her here, and then I just ended up living here for some for some weird reason. So, so well, there was a song. Apparently, Peter said that he had given her a record of O Shenandoah. Shenandoah laul oli Dianale lapsepõlvest ilmselt tuntud, sest minul oli kunagi mingi inglise keele kursus, kus Ukrainas oli eili plaadi peale laulud inglise laulud, kuigi Ukraina aksendiga, aga see laul oli seal peal. And this was one of the songs that Diana had sung to me on this tape. And so I was wondering, you know, I was asked, will you play some songs that are meaningful between you and Diana? And I thought, what can I play? I mean, there's loads of songs. We used to play together all the time. And then, weirdly, either my subconscious or maybe it's a real message, I don't know. But I had a dream, and in that dream, Diana sang this song. And so I woke up, I thought, well, that's the song she wants me to sing. So I sort of adapted the words a bit and worked out a version of this, based on this song. David nägi unes, et Diana tahab, et seda laulu, kui me laulaks, ja tegid sõnad ümber.
I'll try to play it. I need to retune the guitar. Thank you.
in a dream. And you sang this song to me. So I sing the song to And just for information, Dizzy Di is the name I called her because when she was young and into all her spiritual things, and she said, "Oh, my head is all dizzy." So I said, "Oh, I'm Dizzy Di." So that was my name for her. Davidit ja esituse eest ja kõiki teisi, kes Diana luule ja muusikaga tema mälestusõhtud siin täitsid. Ja lõpetuseks laulgem Dianale laul Rohelised niidud. Ja mina tahan oma poolt ütelda sellist asja. Et ma ei tea, kas on mingi elu pärast suur. Aga kui on, siis ma arvan, et Diana on hea meel, et olete siin ja mõtlete tema Diana. Aitäh! Play a chord and I'll see.